Señor, hace mucho tiempo que intento cambiar y de mi pasado escapar de todos los errores que ya cometí. Yo sé, en el fondo ni merezco tu perdón, pero sé que consideras mi intención y que fue por dolor que yo llegué aquí. Yo quiero ser todo lo que tú quieres que sea, estar en el lugar que tú deseas y que tu voluntad prevalezca en mí. Yo quiero ver tu bendición completa en mi vida. Yo sé que no existe otra salida. Me entrego a ti completamente en tu altar. Cambia mi ser. Kompañá nos awor den e kaminata di e fe pa e kambio di bo historia na e vado di Yabok. Bon dia pueblo di Dios kon ta bai ku Spiritu Santu awe mainta por duna bo forsa, bida i bendishon. Nos ta aki nan un mainta mainta mas pa Hasi orashon, sklamá na Dios na bo fabor i en fabor tambe di bo famia, prinsipalmente abo ku ta den e kaminata di fe pa nos por yega na e bado di Jabòk, e mesun lugá na unda Dios a hasi di un hòmber jen di eror, jen di fayo, jen di mentira, Dios a transformá su kurason i a hasi di dje Israel. Amén. Palabra di Dios ta bisa buki di Génesis, kapítulo 32, versíkulo 24, E ora ei. Jacob so a keda. E ora ei Jacob so a keda. Un hòmber a lucha kuné te ora dia a habri. Nos por mira den e buki di Génesis, kapítulo 32, versíkulo 24, ku Jacob a yega na e bado di Jabòk, e mesun lugá ku bo ta mira einan. Ora Jacob a yega na e lugá ei, el a keda su so. I e bado di Jabòk ta representá esei. E bado di Jabòk ta representá bo keda bashí di bo mes. Jacob el a keda bashí di su mes. El a pone na un banda tur loke e tabata tin, su biennan material, su esposanan, su 12 yunan, i el a keda su so. I bo sa dikon Jacob el a keda su so na e bado di Jabòk? Pa mustra pa Dios ku e no ta pone su konfiansa riba niun kos ku e tabata tin material. E no tabata ke pone i mustra Dios ku su fe, ku su speransa, ku su konfiansa tabata riba e kosnan ku el a logra. Awor tabata e momento di mustra Dios ku e tabata bashí, bashí di su mes. Manera awendia, si abo no keda bashí di bo mes, Dios no por kompletá bo bida. Dios no por yená bo ku e bendishon ku el a yená Jakòb. Hopi hende a yega na Dios su pia yen di orguyo, pensando ku loke e tin materialmente, loke e tin den su bida ta kompletá su bida. Pero Jakòb tabata tin muchu, tabata tin hopi, pero di bèrdat no tabata tin nada. I kuantu hendenan ku ta wak mi awor aki tin hopi kosnan material, tin un outo bunita, un kas bunita, tin un bon trabou, pero no tin pas, no tin famia, e yunan ta perdí den e visio, e matrimonio ta na suela, traishon, mentira, enfermedat i esei mener, señora, solamente Dios por kompletá bo bida. Pero nos tin testimonio di hendenan ku a pone riba e altar henter su bida, a pone riba e altar e kurason, nan a pone tur loke nan tabata tin representá den un sakrifisio. Jakòb a keda su so na e lugá ei ku bo ta mira. Einan el a keda su so. El a keda bashí di su mes pa risibí e total di Dios, e bendishon di Dios, pa risibí tur kos di Dios. Pa risibí tur kos di Dios, nos mester entregá tur loke nos tin. Por ta ku bo ta bisa, Pastor, pero loke mi tin solamente ta doló i sufrimentu, loke mi tin ta bida dobel, loke mi tin ta e mentira ku mi a biba henter mi bida. Ok, Dios ta yama bo pa bo entregá esei loke bo tin i pon'é riba e altar. Pero bo bisa mi, Pastor Oliveira, no ta fásil pa mi, no ta fásil pa mi entregá tur loke mi tin. Esei ta e palabra sakrifisio. No ta fásil. No tabata fásil pa Jakòb. P'esei el a lucha. El a lucha. I asina nos ta luchando. Nos ta luchando den e kampaña di Israel aki. Un kambio total. Un kambio total den nos bida, nos kurason, nos mente i e kambio total den tur loke nos tin. E prueba di esei, bon wak e testimonio. E testimonio por bisa mihó di kiko nos ta papia i despues nos ta bai drenta den orashon. Mi nombre es Janet Álvarez y mi vida fue marcada por una maldición en la vida sentimental y un fracaso total en la vida económica. A lo largo de los años yo descubrí que en mi familia existía esta maldición. porque nadie podía tener una vida sentimental eh, plena. Eso pues me creó muchos conflictos a nivel personal y aparte, a pesar de que yo me esforcé por tener estudios universitarios, por conquistar con la fuerza de mi brazo eh, un título, eh, hablar idiomas, porque me, me encantan los idiomas, vivía una vida completamente fracasada. No conquistaba un buen trabajo, mi sueldo era miserable, vivía endeudada completamente, vivía de arrimada inclusive por muchos años eh, con mi tío, con familiares, y esto pues me generó demasiada depresión, eh, demasiada eh, mal carácter, inclusive hasta me llamaban, tenía unos calificativos tan, tan terribles de el pato feo, la mal carácter, la endeudada, porque tenía deudas con casi todas las tarjetas de crédito y, mi vida venía de fracaso en fracaso. Adicional a todo esto, pues mis actitudes y mi carácter eran eh, completamente falsos. Yo vivía en una mentira total porque siempre eh, pues engañaba para que las personas eh, me aceptaran. Llego a la Universal buscando una solución. Ahí se me abrió una puerta de trabajo y pues yo me acomodé. Yo pensé ya, aquí estoy, estoy bien y empecé a participar. Pero ahí fue una época muy marcante porque yo en cinco años que estuve, los primeros cinco años que, participé en la Universal, seguí siendo la misma mentirosa de siempre. Mi vida no había cambiado en absolutamente nada, porque escuchaba las prédicas, entendía perfectamente lo que son las campañas, los diezmos, las ofrendas, tomaba los sobres de diezmo, tomaba los sobres de campaña y los regresaba vacíos. Llamaban a las consagraciones de, de diezmistas y yo con sobre vacío iba y lo depositaba y me paraba para que me consagraran. Yo no hacía absolutamente nada, porque en mi mente, en mi soberbia que yo tenía en esa época, eh, pues yo pensaba que, que Dios era el que se tenía que adaptar a mis necesidades. Entonces todas estas actitudes, todo este engaño, al final del día pues dio su fruto, coseché lo que sembré. Porque en esos cinco años la vida fue empeorando, si ya venía yo de una situación muy difícil, los tormentos espirituales se volvieron todavía peores, perdí el trabajo, mi padre fallece, mi hija se va de la casa y me quedo completamente sola y nuevamente este, en una condición aún peor, porque ahí ya estaba prácticamente yo sola en condición de calle. Esto me lleva a pues reconocer que yo estaba haciendo las cosas mal. Ahí fue cuando me cae mi 20 Dije, tengo que volver a empezar y lo primero, pues, volver de arrimada. Pero en esta ocasión ya no fue en la casa de mi tío, fue a un taller de costura de mi propiedad de mi tío, a un suelo sucio, a vivir ahí, eh, pues durmiendo como se podía y comiendo lo que se podía, porque no había para más. Título universitario, idiomas, de nada sirvió. Ay, no se, se acabó completamente. Este periodo de tiempo yo intenté dos veces suicidarme. Estando dentro de la iglesia, aparentemente estando en la presencia de Dios, fingiendo que, que era una persona de fe, una persona eh, convertida, porque eso es lo que yo fingía, había un vacío muy grande dentro de mí y pensaba yo que el, el suicidio iba a ser la mejor solución. Pues a partir de toda esta situación, cuando ya reacciono y veo que yo soy la que está mal, me acerco al altar, justo en una campaña, en la campaña del vado de Jaboc, y ahí hablo con Dios y digo, Señor, aquí estoy. Yo no puedo cambiar por la fuerza de mi brazo. Eres tú el que me tiene que ayudar. Porque si no, esto va a ser repetitivo. Y lo que yo necesito ahorita primero es un trabajo. Porque en la condición en la que hoy vivo es deprimente. Y no quiero continuar así y no me quiero morir. Entonces, está mi vida ahí, están mis sueños, está mi carácter, están mis mentiras, está, te pongo en este altar todo lo que yo traigo en este momento que me está haciendo tanto daño y que no me, avanza, no me ha permitido avanzar, no me ha permitido crecer. Te lo entrego en tu altar y hoy voy a empezar a obedecer a partir de hoy. Tú pídeme lo que necesites de mí, háblame y yo te voy a obedecer. Sin pretextos, sin mentiras, sin excusas. Solo dime qué quieres y de aquí en adelante yo voy a obedecer. Señor, heme aquí. Empecé a ser diezmista. Aproveché esta campaña del vado de Jaboc y dije voy con toda mi fuerza y empecé campaña tras campaña tras campaña a entregarlo todo. Hoy mi historia es completamente diferente. El propio Espíritu Santo me da las condiciones para conquistar un departamento, un lugar propio donde yo ya podía estar tranquila. Dios trajo a mi vida un hombre, al hombre correcto, con el que estoy felizmente casada. No importó la edad porque ya éramos personas adultas los dos, pero nos casamos en el altar, compartimos nuestra vida juntos, juntos conquistamos una camioneta 0 kilómetros, pero lo más importante, lo más valioso que Dios me dio en esta caminata, en este cambio de vida, fue el Espíritu Santo. Ese es el don más preciado que Dios me ha dado. Ay, es que me acuerdo, porque Él es el que me dirige, Él es el que me dice lo que tengo que hacer. Él me orienta, Él es mi amigo, Él me guía, Él me cuida y sobre todo Él me dio la paz que yo no conocía. Él cambió mi vida completamente. Ta momento di orashon, ban papia ku Dios. Señor mi Dios y Tata, en e nomber di nos Cristo Jesus, nos ta mi Señor canando, tiki tiki nos ta canando Señor, pa nos por yega na e lugar ei, e mesun lugar mi Dios caminda Jacob a keda su so Jesus. Na caminda mi tata Jacob el a keda bashi di su mes y un homber a lucha cune Jesus. El a keda mi tata su so pa mustra bo mi Señor cu mi Dios e tabata cla pa e Señor obra den dje. Mi Señor Jesus, manera e testimonio aki pa hopi añanan e señora aki tabata biba un bida di gañamento den iglesia, den bo casa, mi Señor, y e no tabata tin felicidad, pasobra esun cu ta biba un bida di gañamento Tambe, mi Señor, ta biba un bida di sufrimentu, ta biba un bida di decepcion, Señor. I den Bo cas, hopi hende, mi Señor, ta purba di biba un dobel bida. Pero Satanas no ta haci juega. E diabel, Señor, ta dal di un manera fuerte den e bida di hopi hende, pero e Señor ta duna nos i ta trece dilanti e grandi oportunidad aki, e oportunidad di transforma nos historia, historia di nos bida riba e altar. Ah, mi, mi Tata, e Señor ta duna nos tambe awe e oportunidad di cambio, mesun manera cu Señor a duna pa Jacob, Señor. Y mi Señor, nos ke gara e oportunidad aki, na mesun manera cu Jacob a gara e homber ey y a lucha cune henter una nochi, Tende mardugá, Señor, te mi ta te ora ku e solo ta sali. Oh, mi Señor, asina nos ta bai luchá tambe. Nos ta luchando. Esnan, mi Tata, ku ta konfia, esnan ku ta kansá di biba asina ta den e lucha. aki, ayuno, orashon i sakrifisio, Señor, manera mi tata Jacob el a bisa, Si bo no bendishoná mi, mi no ta laga bo bai. Asina tambe, Señor, nos no ta bai laga bo, mi tata, nos ta bai gara bo, Señor, gara riba e altar, e oportunidat di kambio ku Señor ta duna nos, mi Señor, pa nos por haña un diferensia. Pero tin hopi hende ku awe mainta ta hasi e orashon aki huntu ku nos, ku no tin forsa pa lucha, Señor. Anto mi Tata duna nan e forsa. Sí, mi Dios, fortalesé nan, fortalesé kada persona. E mama ei ku ta kansá, mi Señor, di tur dia yega na su kas i wak mesun situashon, e yu perdí den e visio di droga. Mi Tata, e persona ei ku ta kansá di e matrimonio ei ku e tin, maltratonan, humiashonnan tur dia, mentiranan, traishon den e matrimonio ei, e ta kansá di biba asina. Anto mi Tata, yena e kurason di e persona ei di forsa, pa awor mes e persona tuma e desishon, mi Señor, di lucha ku bo tambe den e bado di Jabòk. E persona ei ku ta kansá di biba un bida asina di miseria, tur dia ta e mesun miseria, tur dia e ta mira su casa, mi tata, i e no ta mira nada, debenan tur dia, humiashonnan tur dia, hende ku ta bin serka dje pa humiy'é, i asina, mi Señor, e persona ei no por biba mas. O mi Señor, Asina bo pueblo no por biba mais. P'esei, Señor, nos ta akinan tur dia trempan pa exclamá na bo un cambio, Señor. Mi Dios, e único cu nos tin awor ta e fe, e fe pa lucha, Señor, den oracion, mi Tata, e fe pa bisa, Señor, yuda nos, yuda nos, mi Señor, yuda e persona ei. Fortalesé nan fe, pasobra ya nan nos ta bai. Na e bado di Yabòk nos ta bai. Ta e sakrifisio ku nos ta bai hasi, e tur pa tur, mi Señor. Nos ta bai entregá tur loke nos tin, pa nos por haña tur loke Bo tin. I mi ta bisa Bo, Hesus, si Bo no bendishoná mi, Mi no ta laga bo bai. Mi no ta laga bo bai. I e persona ei ku ta den e fe di e kampaña di Israel, e persona ei ku a subi riba e altar kaba i awor ta uní ku nos den orashon tambe, e ta bisa bo, Hesus, mi no ta laga bo bai si bo no bendishoná mi. Pero mi Tata, Awe mainta na unda mi Señor, caminda e oracion aki ta yega ainda tin hende cu no tin bida, cu no tin salud, cu no tin paz. Touch nan mi Tata, pa nan mi Señor awor aki tuma e decision di busca Bo, trece nan cerca Bo altar, pa nan tambe haña e bida total, completo cu Señor tin pa nan. Asina mi ta entregá awe mainta e orashon aki den bo man, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Si bo ta kere, bisa amén. Danki, Hesus. Amén. Sea fuerte, risibí e forsa di Hesus. Risibí e forsa di Dios pa ora ki bo tuma e desishon di tambe Bin, manera e señora di testimonio, tur hende ku bo a skucha e testimonio, subi riba e altá i transformá e storia di bo bida. Tur loke bo tin pa risibí e tur loke Dios tin. Amén. Dios bendishoná bo. Awe nos ta bai buska e forsa di Spiritu Santu. E diabel ta bai hasi tur kos pa bo no buska e Spiritu Santu. Pero bo mester bisa, Mi ta fuerte. Mi ta bai buska mi bitoria na kas di Dios, den altar di Dios. Amen. Dios bendiciona bo. Si bo tin bo seta, ungi bo kabes. I amen. Dios bendiciona bo. Te mañan. Den e nomber di Cristo Jesus den nos oracion. Pero di aki un rato nos ta warda bo aki na cas di Dios. Bon dia. Kuantu tempu bo tin luchando pa rekonstruí bo famia? Abo ku ta mama a lucha pa saka bo yu for di droga. Hende muhé ta lucha pa reskatá e amor di su esposo ku a fria. Abo ku ta yu i ku a hasi tur kos pa hala bo tata leu for di alkohòl, pero ta luchanan ku bo no a logra vense. Beibel ta mustra nos e historia di Jakòb ku tabata lucha for di den barika di su mama. I na vado di Jabòk el a lucha ku Dios i kambia su historia. Riba altar, tur esnan ku ke kambia nan historia por, den e luna di yüli aki, manifestá nan fe pa medio di sakrifisio. Kampaña di Israel na e vado di Yabòk, e lucha ku Dios.